1970 kumene office yali kulo lathu kapena idaganiza kuti kunoko ku Central Region ukhaleso office tidakhala kudetsa dakhala kutete ndendi nkhani yoti no ndiyo patsana ife tangokwera pa mapayo apa anthu ena amene adapanga kale maganizo amenewo tangochita mwayi kuti Mulungu atipatsa mwayi mu mphindi yathu tayamba ntchito imene ikuchitika. So ili ndi history yambirimbiri imene mwina sitingathe kuilongosola kwa mphindaka koma izi zikungopanga highlight zachitika nzichani mu zaka zitatu zimene tinali ndi mwayi nthawi imene tinali la Union President amene anakhala nafe mu nthawi imene apo timayimba nyimbo ulemu kwa Mulungu wathu tikulemekezani chifukwa cha zimene zachitika. God to God be the glory. Ndi nkhani imene kuchitika pamenepo mwina kusweka sound kukundithandizapo ndimangolankhula kupereka background ndi zina ndikuti building yathuyi idzakhala yotani nchifukwa chani ikupanga penepa building imene yachita evolve yadutsa ma step osiyanasiyana adutsa ma architecture osiyanasiyana imene ndi story yosafunika kuti titengepo nthawi koma maganizo athu ndi akuti timaganiza kuti tikamanga tisangomanga chinthu chongoti basi takhalamo tsiku lina tikakula ndipo tigumule tionjezereso timange chinthu chotikwanira komanso tikhoza kuchita let out tipezereko thandizo la makobiri othandizira pa zinthu zina ndi zina. So story nchifukwa building yathu chamukamayiona ili ground plus 4 ena kumafunsa ndalama zake muzitenga kuti ife sitikamba za ndalama ife timakamba za chimene Mulungu afuna tichite ndi maganizo athu ndionena kuti zotheka ndi Mulungu ife tonse tikagwizana ndi kukhulupirira kuti Mulungu akhoza kutithandiza. Ganizo lake sila kuti munthu mmodzi atenga mabiliyoni onse olipira ndi upanga chinyumba chimene yoyo sitikufunsa chai chimodzi kuti upange chimenecho zonse yayi koma uyu pang'ono ngati muja amapangila insurance tuganiza kuti zimenezo ndi zotheka mukamachiona chikhoza kukhala very intimidating koma nkhani yabwino ndi yakuti mmene ndikulankhula panopa foundation yoyamba tamaliza step yoyamba timati level 1 foundation yatheka tsopano tikuyamba kufuna phase 2 ndi nkhani imene tikupanga. So zimene zikubwerazi zikungopanga expand china imene nachilankhula chija nkhani ya mitengo ndimeneyi mbali ine imene tachita ichi ndichongoyimirira zimene tikuchita ndi malo athu amene sakugwira ntchito tili ndi malo ngati akutete tili ndi malo aku achikutu tili ndi malo akungodzi ndi chimene tachita mmene tikadatsimpina kuti tikadalibe ma resources okwana tikunena kuti malowo asakhale idle chifukwa tinaona kuti akumatilanda ndi zimene tachita ngati kudowa kuja maona tabzala mitengo komanso kudali chalichi tithokoze mpingo wa ukawale ndi abale ena amene adamva ataona chosowa cha kumeneko adakatithandiza mogwiza ndi malocals kumanga church koma inali kwa nthawi yayitali yosafoleredwa tathandiza kufolera aku Central Church Mulungu akudalitseni Adventist mene napita kayendera atithandiza ndi ndalama zakuti agulazitseko zimene ziliko kumeneko nde mwina ndipange switch ku PowerPoint chifukwa mwina zimene zindizitangwa ngakhale kuti video iyi ndimene ili ndi zina zimene mukadakonda kuziona china imene tachichita ndikulalikira uthenga ntchito yathu ndikupita kupindula miyoyo potenga zimene zili m'masomphenya athu tatulutsa program imene ikutchedwa Go Plant 1 tikukanazo mangolalikira ngati chizolowezi tizilalika ndi intentionality mission with intentionality ukamalalikira zikhalo ndi cholinga. So zimene tikupanga tikupita kumakabzala mipingo titaphunzitsa anthu akumakhala miyezi 6 malo amenewo ndi kuti abzale mchechi ndiye ndikamabwera ku report zimene mwaziona kale mu report iyo ikufotokoza zina za zinthu ngati zimene ndazifotokozawa. Mwina ndichite switch ku ganizo la PowerPoint kuti mwina chikhozanso kupindula nthawi izo mukuona chithunzi china mwina achichotsapo koma chimenecho ndi ma donation thandizo lina zimene tazipeza mnthawi imeneyi podera nkhawa za ma Bible workers athu amene timatuma malo ovuta kwambiri kufika amasowa mayendedwe tinali ndi mwayi woita source funding pafupi 23 million Malawi kwacha kapena 16,000 US dollars imene tagula njinga zinayi zimene tugaza mpoyambira alandira azikagwira ntchito malo ovuta amene alipo. So mwina ndi ngopanga switch to the PowerPoint presentation ngati ndikuloleka ndi pange choncho pakali pano pa ichi ndichimitse. A technical organizer power Abanda, can you help me power the power code? Amene muita hando kunoku mutandize laptop yanga tamoto.
lead power. Okay, mene akutipatsa power. Okay, wait. Okay, mwina mene akupanga choncho, for the sake of our time imene tachidwa kale, we can proceed kuti sindikuziwa ngati ili beamed pa board po. Are you able to see? Yabwere? Sinapange project. Mwina? Are we able? Okay. You want to get? All right. Okay, so okay. In principle, zimene ndikulankhula umu ndi zimene ndimalankhula mu video mukanema uja zangosiyana kuti mukanema moja ndaikamo zimene singadatha kuzika m'mawu zakuti mungathe kuona nokha ndikucha feru mmene zimachitikira koma report iyi monga ndanena kale chimene ikuchita report iyi ikutionetsa mmene zinthu zinalili ngati conference mu September 2022 pamene mudatituma kuti titsogolere mu ntchito imeneyi ndi kufika panopa kuti panopa mmene tafika August uno tafika pati ndesi jannalankhula kuja mpowerpoint mundikuzibwereza muchiyenera kuti chiyamba chimene tidachita tidakumanitsa msonkhano kapena tidayitanitsa workshop imene timakapanga orient komanso kupanga equip staff yathu kuti tikamachita ntchitoyi tichite ndi kudziwa ndi tinali ndi mwayi otenga akatswiri ambali zosiyanasiyana kumene staff yathu yonse idabwera ukapanga attend timakhulupirira kuti simungampatse munthu ntchito osamuphunzitsa chimene ayena kuchita so chimene choyambirira ndi kumeneku kumene kudaphukira maganizo titamaliza zimenezi tinabwera ndi consultation imene timapanga ya maplan ndi monga ndinaonetsa kale mu chithunzi chimene chili mu video moja this is the same komano iyi ndi team ya anthu amene tinali nawo ifeyo tikutsogozedwa ndi mission yathu ndi kulalikira uthenga wabwino zina zonse zimene mmationa tikupanga we do them as part of it koma mission yathu ndi kufalitsa uthenga ndiye kuchokera umeneko tinapanga develop vision yathu ngati conference ifeyo tikunena kuti ndife conference yosamalira kapena yopanga disciple aliyense mchigawo chino chapakati mogwirizana ndi Mateyo ndiye kumeneko ndi maganizo amenewo ndi amene adatipatsa master adatipatsa strategic plan tailankhula ija tinaipanga print we had about 2000 copies church iliyonse ngati ku church kwanu kulibe muli ndi ufulu ukafunsa abusa chifukwa tinatumiza church iliyonse osati ya munthu aliyense koma at least for the church makopi osachepera awiri zimene tidalumba strategic plan masomenya anthu aja tinaumba mzinthu zisanu mapilala amene nakutitsogolera mapilala ake ndi kufalitsa uthenga pa Chingereza ati evangelism mapilala ina ndi imene tikuti spirituality kutanthauza uzimu tikukhumba kuti uzimu wathu ukule komanso utsogoleri leadership kapena kuti governance zija ndinakuonetsa kuti nayitanitsa workshop kuthandizana ndi kuunikirana kuti sekretary azikhala bwanji director azikhala bwanji president azikhala bwanji timachita ndi ganizo lothandizanso kuti leadership timayankha chimodzi cha zinthu zimene tili nazo komanso chinthu china chimene tidachika kuti tichigogomeze mu zaka zitatu zimenezi kunali kutukula mpingo wathu kudzera mzomangamanga infrastructure development physical growth kuti zikuti mmati wawa ndipo ngakhale ndili kuno timu wathu ndowawa kuti tizibwera kunoko madzapanga msonkhano movutika motere pamene tili ndi malo kwa chikutuko kuli malo oti ali proposed for an international conference center kumene anthu 2000 akhoza kukhala ndezi infrastructure development timaganizo amenewo talimbikitse ndifake tapita malo ngati kungodzi kumene tindi proposal yoti youth center yathu ikhale developed ndi kwina kumene mwatimva komano ndikuona kuti imeneyo inali pila imodzi ya number 4 ya number 5 inali sustainability kuti tsopano tupanga zimenezi zizipitirira bwanji tizipemphabe kwa anthu ajada apempha ngati akwaitawa atipatsa njinga kapena tizipemphabe kwa CGR amene athandiza kumanga maskulu athu aja nanga ifeyo chuma chathu zikhala bwanji so mafundo zathu zinali zimenezo mwachidule muli ndi mwayi oti mukhoza kupanga check ma booklet amene alankhula aja komano ma objectives zimene timaziganizira
kuti zititsogolere tizichite pa evangelism ndi monga mmene mukuoneramo kuti ndiziwerenge zonsezo mwina ndikhoza kutalikitsa kwambiri ripoti yangali komabe timafuna kuti ifeyo mu chigawo chathu chino chapakati titaunika padaoneka kuti pali china chake chimene chikusoweka pakati pathu kuchichilika kolalika uthenga kuli ndi anthu ochepa ndiye timafuna onena kuti tigwedeze ndikuwathandiza ndikuwayika ukatswiri anthu kuti akhoza kupita kumeneko chifukwa mmatimva mwina ma workshop kudzera ma personal ministers director ndi anthu osiyanasiyana amene tinapanga makomiti ale evangelism timayankha magazo ngati amenewa komanso kuti anyamata atenge nawo gawo mmachidwe amenewawa timafuna kuti ntchito imeneyo iyambike mu 2023 ndipo tinayamba komanso timafuna kuti tifikire anthu amene amaoneka ngochepa nthawi zina amayiwalika mwachitsanzo amwenye ahindu ndi masomphenya amene tili nawo amene mwina sinafike pakwanitsa kwambiri koma tachita ndithu ndi asilamu tafikira anthu ngati amenewo komanso timafuna kuti tifikire ndi technology izi zopangapangazi chifukwa mkaona misonkhano yathu yonse timayike imene ngati brand yathu mmene ndikulankhula pano lino wachimwemwe kwambiri ndikhoza kupita patsogolo pa ripoti popeza muliwerenga kunena kuti mu chigawo osati chakuno ku Malawi kokha ndikuyankhula pa mpagulu ndikudziwa anthu akumva koma ngakhale the entire SID Central Malawi Conference ndi conference mods ku mbali ya communication technology imeneno ikudziwika kuti ili ndi chikoka ili ndi mphamvu ndipo anthu abwera kudzaphunzira kuchokera kuno osati ongochokera ku Malawi kokha kuno komanso ngakhale mayiko ena kudzaphunzira kudzaona mmene tikuchitira ndiye tinganene kuti zimene zimatitsogolera kumbali imene zimenezozo tikulakalaka kugwiritsa ntchito zidanga zimenezo tifalitse uthenga mwina for the sake of time ndilole kuti ndipite patsogolo but timafunanso kuti azimayi achite participate chinthu china chimene tinafuna chipilala cha number 2 chija ma specific objectives zolinga zimene timafuna ziti zichite zenizeni china timafuna kuti tinaona kuti timati kupanga misonkhano yambirimbiri kwamabwera chaka cha mapeza anthu achapita ndiye timaona kuti anthu mukabatiza anthu atatu amapeza kuti awiri apita kapena mmodzi wapita ndiye daona kuti chiwerengero sichikukhala bwino tifuna tisinthe zisakhale choncho tifuna anthu tikabatiza anthu 80 pa anthu 100 azikhazikikabe mu mpingo ndiye tinanenanso kuti chokhumba chimafuna nchakuti anthu amene adabwerera adali a 7th day tayendere abwererenso mu mpingo timafuna kuti at least 50% ngati adathawa mu mpingo anthu 50 timafuna anthu 25 titafikire abwerere komanso timafuna kulimbikitsa ma Jesus Way ndi malo ena okumanirana komanso kukhazikitsa Deacons Fund mwina sizidazokotere kwambiri mbali zimenezo koma ndi zimene timafuna china kukhazikitsa zijamati entrepreneurship initiative for unemployed women and youth in every district mukhoza kuti ona kuti matamanga mbali zosiyanasiyana mwina makamba za entrepreneurship timayankha maganizo ake amenewa mu chipilala chachitatu cha leadership monga ndalankhulira maganizo athu adalonera kuti tipange develop leadership ma skills at least azibusa 30 aphunzitsi 10 ngakhale so support staff 5 tayesetsa mbali zina ngakhale takhala ndi zobetchera mkati mwa ndime koma chinanso chimene achikhumba pa leadership ndi governance ife timanena kuti funa tilimbikitse osamakhala utsogoleri wobisa zinthu kukhala ngati kuti china chake kuseri chimene chikuchitika koma ngati mufuna kutifufuza mmene chuma chikuyendera zimene tachita izo zachita bwanji zimenezo zitika muzikhala ndi mwayi chifukwa nthawi zina mmationa timabwera kuzapereka ripoti mwina kumapeto kwa chaka kapena pakapita miyezi ingapo ndi kupereka ripoti ngakhale sizinachite mochuluka kwambiri koma zimenezo zinali effort imene tazichita mchaka chimenechi tinagawana nanu zimene conference ikuchita ndi zimene zafika zili pati komanso timakhumba kuti tichite improve mmene kachigwidwe ka ntchito mastaff athu azichitira komanso ngakhale kalembedwe antchito ndino achimwemwe kukugawirani kapena kukululirani kuti chifukwa cha maganizo ameneyo pakali pano patili ndi committee ya human resource yoti tisamangokhala kungoti dzidzidzi kulemba ntchito koma pazikhala process awanda akatswiri amene ali no expertise wawo amene amadalira ngakhale kunjako ndi akutithandiza mbali zimenezozo komanso timati kuchita strengthen utsogoleri umene ukudalira ukukhazikika pa mission kuzija zomati kodi awawa ali kumuchalichenza chalichi kapena ali ndi zina sitikufuna zimene zikufuna kuti anthu tikhale focused pa zimene mulungu atiyitanira ndi kulimbikitsanso amene ali mu executive committee yathu tinachita notice nthawi zina anthu amakhala pa executive committee ngati lero isankhidwe imene executive committee koma pesa kuti anthu kuti achite ntchito yawo pamaoneka kuti contribution yawo imakhala yochepa kwambiri fa mangobwera kumangomvetsa nkumaona kumene chalichi ndi abusa so cha number 4 ndikungotamba some objectives athu adala kuti timange headquarters yathu office yabwino yooneka imene izigwira zintchito zofunikira kutitumikira komanso kuti timange nyumba za
mpingo kumene anthu adzikhalako. Ndikati mpingo ndinati institutional house ndasowa mawu institutional chichewa chake. Komano chinanso chimene mafuna chakuti tithandize matchalichi ngati zikamayenda bwino chuma, tithandizire machechi amene akuchita struggle 15 pa chaka chilichonse. Komanso timafuna kuti tiyambe kukhazikitsa mission yathu kudowa, komanso kunchisi, kutete ndi Lilongwe yono kuyambira mchaka cha 2023. Timvetsetsane, siti kunena kuti takhala ngati openga ongoti basi pakuyamba ayi. Komano phungu mmene tidakumana kupanga maplani awa anala kuti mmene tayamba kudowa tikakhazikika tisuntha tipita kunchisi, tsiku lina tidzapita kwinako, komano tikhale focus ndi okhazikika kuti zimenezo zichitike. Komanso maganizo akuti maphunziro athu azifikirika ndi anthu ambiri, kuphatikizapo tangoganizani muno mtauni tibepo skuli iliyonse. Skuli imene inayo ndi Mbwadalika, ana athu akamapita ndi Nazareth Kulu amapita mwina za mipingo ina, chimene sichikhala chokondwe. So masomphenya athu ndakuti tifike pakuti tikhale ndi maskulu ngakhale ma Nazareth School athu aja Adventist mwikozopanga pa evangelism. Zokangati ndadzibwerezetsa, sorry, ndangolakwitsa kuti kulembako ndalemba evangelism kwa pamenepo ndi nkhani ya zachuma ija ndayilankhula kale. So allow me kuti ndingopita patsogolo. Chimene ndimanena yapapa ngati mwanditsatira, timanena kuti zimene peyo tidachita komiti kuti tizichita kapena tiyesera kuchita, chifukwa ndi strategic plan imene ikupitilira kudutsira pa ifeyo ikupita 2027 kufikira pamene mwina ingakonzedwenso, ndi zimene zozo zinalisonga zinayi zisanu zimene zozo, zimene ngati mungafune kutifunsa mafunso kuti zimwachita mafunso athu muchita bwino kutifunsa mu zinthu ngati zimene zozo. Ndikuona makina anga afuna andinyanyale. Okay, ndiye kutsatira zimene zozo ndiye kuti ndikulankhula mopanga summarize, chifukwa ma departmental directors apereka ma detailed reports, anzanga aso apereka ma detailed reports. Koma kutsatira zimene zozo zimene tidagwirizana nazo kuti zichite, zimene zachitika nzakuti mu zaka zitatu izizi tapanga ma effort 562. Ndinawo manyazi kukuza ndifike mmeneyo zimandiwawa zikanandiwawabe. 562 kuganiza unena kuti tili ndi machurch 1253. Zikutanthauza kuti machurch ambiri angokhala mzaka zimenezi. If you want to divide 562, divide by mazaka zitatu, you will be shocked kuti pachaka ndi kuti ife timangokhala ngati anthu amene timakamba zoti tizipanga misonkhano, tizilalikira kubwera kwa Yesu Khristu koma sitijijirika. Koma that's the reality imene tachita. By effort amenewa tinaphatikizaso project tinamaifotokoza imene tikuitcha Go Plant One project. Iyi ndi project ya intentionality, ndisabwereze zimene ndalankhula kale, ndipulumutse nthawi kuti ngati panga khale kundipatsa mafunso mundifunse. Kumene kuti atumiza anthu m'malo osiyanasiyana, ma details onse kuti ndizitchula mafiga aliwonse ndi kuti munandilakwitsa amene mukutithandiza kuno mukadakhala kuti munandipatsa choti nondzigwira ukundzigwira zikhala bwino, koma amene zilili mutu zindivuta. I hope, yes, you are coming to my rescue. Kolo yapanga izizi mukapita mu report muona ma details as many pa page 45 mupeza kuti tandandalika pamene popo zimene zachitika tidatumiza anthu amene wawa. Chifukwa cha mmene ndalama zathu zimakhalira tikadakhoza kungokwanitsa kutumiza anthu 60, pena pano atise mpina tinakwanitsa 50, chifukwa anthu oti mapatsa ndalama akakhale kumene kuko chakudya zizathandiza ngakazi ndalama zokwana. Tikapanga choncho apange ma effort ndizofunikira khalepo miyezi ingapo kuti mpingo ukhazikike zoti anthu azibwerera, chifukwa tinoka nkubwerera simafuna kuti zichepe zimenezo. Ndipo tinatumiza anthu 102 ma church planters awa ndokabzala mipingo, ndipo zotsatira zake nzakuti anthu amene apanga misonkhano 200 ma campaign, ndi anthu amene atembenuka chifukwa cha ma effort amene a Go Plant One project ndi 4340, ndipo zotsatira zake tabzala mipingo 113. Imeneyo ndi pamene ma report ena tisadalandire chifukwa mipingo ina yadzalidwa weekend yapitayi, ndiye kuti mafiga athu akhozokhala close to 120 mzaka zitatu zimezi. Mipingo imene kunalibe kumalo kumene kunalibe Adventist tapita ndi mipingo imeneyoyo. Ndiye chimene chachitanso china chakuti tinachita participate literature, tachita distribute Great Controversy project ilipo ya 1613. The director publishing azapereka ma details ena mbiri, koma ndifuna muone chicho kukhumudwitsa kwambiri. Ndipo tikachoka pano pasana khumudwe sindikupeza khumudwe aso ya ifeyo tilipo 148,390. Do you understand what that means?
mukumvetsetsa zimene zikutanthauza chimene chocho zikutanthauza kunena kuti kunoko mabuku amene wawa kuti tigule buku limodzi la